niyaphoswa guys. Fanike nidownloade le app ka-ChatGPT, niyaphoswa. Uyazi siclever sonke, it's just that wena ukayiqondi into yoba siclever sonke. Noba uyaphangela, noba usesikolweni, noba uzihlelele ekhaya, noba uphi, akukho nto nothi awuyazi ngoku. Jonga, maske sijongeni top 10 religions in the world. Umntu makangacingi uba inkolo yakhe yiyo yodwa erayithi, yiyo yodwa ebalulekileyo, yiyo yodwa umntu ekufanele azojoyina yona. Zinintsi inkolo guys under the sun. Kodwa ke ithini common ground yethu sonke? Ithini common ground yethu sonke? Kuba sonke uSkydate ngowethu sonke. Kodwa ke sizi-bonds and bonds apha kule family. Uhovest bonds, uyojokulas bonds. So bekufanele uba siphilisana kakuhle. Yo.